Dans cette vidéo, nous allons voir comment raccourcir le nom d'un module. On dispose d'un module avec un très long nom. Si on veut appeler la fonction hello qui est dans ce module, on doit reprendre le nom complet du module pour faire notre appel de fonction hello. Si on lance notre code, ça fonctionne bien. Pour raccourcir le nom d'un module et éviter d'écrire ce genre de cochonnerie, on va utiliser le mot-clé alias. Donc pour ça, on va écrire alias, on va reprendre le nom complet du module, et on peut se passer de tout ce qui est avant le dernier module. Voilà. Donc si on lance le fichier, ça marche toujours. On peut aussi donner un autre nom au dernier module. Donc pour ça, il suffit de rajouter un as, et on va commencer par une majuscule, on va donner un nouveau nom de module. Moi je vais choisir n. Donc là, on va réécrire n. Si on lance le fichier, ça fonctionne toujours. Passons à l'exemple suivant. On a deux modules imbriqués dans un module, et le module qui regroupe les deux modules a un nom qui est très long. Donc si on veut appeler la fonction hello qui est dans le module n, on va reprendre le nom du premier module, on va rajouter n, et on va faire l'appel de hello. Pareil pour la fonction qui est dans le module fr. On va faire fr à la place de n. Si on lance le fichier, les deux appels de fonction sont bien exécutés. On va utiliser un alias pour chacune des fonctions. Donc on va reprendre le nom du premier module, on va mettre alias. On va faire pareil pour fr. Et on peut se passer de tous les modules qui sont avant le dernier module. Donc si on fait ça, ça marche toujours. Donc vous pouvez voir, c'est beaucoup plus propre. Par contre, on peut constater qu'on a deux fois la même ligne. On a les deux premières parties qui sont communes, sauf le dernier nom de module. Pour simplifier l'écriture des alias, on peut entasser les deux alias en un seul grâce à des accolades à la fin. Donc on va ajouter des accolades AEN, on va rajouter FR, oups, et on peut se passer de la ligne suivante. Si je fais ça, ça marche toujours.